Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr liŋ kä lɛr ban liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ. Ca raan näk kiɛ ca raan yiëëdɛ bath rɛy wec Käräŋ. Kä naath thi̱n jiɛ rɛy rikä mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. A jɛn lɛr ban liŋ. Ko ban wä rɛy lɛr nɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi jɛ nyuak bikɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Wanɛ kä lɛr da̱a̱n ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö ci ram kɛɛliw kä naath kä tëëkɛ naath cop kɛ 30 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t Käräŋ County. Naath tin tuɔɔk ko̱r kɛ naath tin bä kä Sudan kiɛ gua̱thdan tuɔɔk riɛk thi̱n. Ca lat ɣöö mɛn tɛ̈rkɛ ɛ duŋ nyal mi ca wä dɛp gua̱a̱th in wa pi̱w wɛ̈ɛ̈th thi̱n. Cikɛ mi guic yɛn ɛmɔ. Ca lat ɛ kuäär ɛ la commissioner Räŋ kɛn ɣöö ko̱r tuɔɔk ɛ gua̱a̱th in jɔam kɛ pi̱w thi̱n kam gua̱a̱ri kä ro̱diɛn. Ɛ lo̱ tëëkɛ buɔ̱n gua̱a̱ri kɛnɛ buɔ̱n gua̱a̱ri dɔ̱diɛn ti ci wä jiäk ɛn wi̱i̱ jiɛ ɛmɔ. Cu mi ce̱tkɛ nɛmɛ cu rɔ la̱a̱t thi̱n. Amäni mɛn cuɛ cu däk rɛy wec ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Cua wut mi tekɛ run 30, wut mi tekɛ run 70. Ɛ wut nhiam cua yiëëdɛ cua jɛ bath kä cua naath ti cop kɛ 30 cua wä mi kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ca lat inɛ ɛn ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ kä kɛm ɛn te kä Upper Nile. Kä wi̱i̱ ma thurä ɛn da̱a̱n ɛ jɔam pi̱th thi̱n yɛn gua̱thdan wä riɛk mi wä tuɔɔk thi̱n. Cu gua̱a̱th ti jäl kɛɛl kɛnɛ gua̱a̱r kɔ̱kiɛn cu rual, cu rual kɛ rual mi di̱i̱t wi̱i̱ pi̱i̱ni, kɛ kui̱ jom pi̱i̱ni. Rɛy nɛn tin ca moc buɔ̱ɔ̱t ɛ ram kɛl ca yɔ̱t ɔ dɛrɛ kɛ yamä. Yamä jɛn dua̱c naath kɛ jɛ, kɛ jɛn mɛn tɛɛr naath kɛ ŋäc kɔn yamä wä to ɛn duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jac la ja̱ ŋokä. Kä naath tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ka duel wal tämɛ cik mɛn ca lat. Mɛn kualɛ lat nɛmɛ ɣöö ŋa̱cɛ ɣöö to̱kɛ ni diaal ni kɔn in jiɛɛr rɛy wi̱c kä Sudan bäkɛ rɛy rikä mi naan. Duŋni ɣöö mi ka̱n duɔ̱ɔ̱p dan dee duɔ̱ɔ̱p dee jɛ rial kä kɛ jɛ. Ɛn community kɛ ŋot ɛ ka̱n reconciliation ka̱n lat kam ni naath kä ro̱diɛn rɛy wi̱c kä South Sudan. Nɛmɛ go̱rɛ kɛɛr kiɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p mi dee jɛ ti̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö ci ri kɛ ti ci kɛn dee kɛ mi wä kɛ wä nhiam. Nɛmɛ jɛn lɛr dan ca lat mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kɛ bi go̱r ji̱n bi nyuak ni rɛ kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.